Nico Marama Alo Menglava, Tine, General, Neo Saulina, Neo Sauli, and now so for me today, Mr. Duck and Mr. Abyss counseling Pama Pipane, Poma Dime, no, the Salima pocket, no, Jesus and Shai Umia Jane Quad, no, Tensia Musia Just Samia Alamo, Tiganate, no, Sabia Tema Mobile, Puzo Labare. Swing, Snorri, Sabiro Pame, Dinipame, Pomile Gausinga, Mr. Duck and Mr. Rabbit Pipare. Putama Sajole Patiao, Mr. Rabbit said to Mr. Duck, come and work with me and get some money than you had ever had before. Mr. Duck said, I will come. Mr. Rabbit said to Tlonebio, told that's why Baka said to subject Mr. Rabbit Pure, Budugo Pure, like Purging Kana Lore, that's why Mr. Jack object, subject of the Sanaba, Trina Yitare, Mr. Rabbit, Mr. Jack Pure, come, Bausharo, come, subject you bought subject by you look malo Piotabida, that's also you got subject come got but Lavasro Bamalu, subject Sanaba. One, like and be walk, Bausaro, walk, subject you balo you look your like and canale subject to me. Walk a little bus or Bamamalobiamu, subject Basanaba, one with me, none to soro, Bapianele, phrase of man up, no? None to a low leba and bit you will get Bausaro, get some you will get subject Vagaro get subject you get surayame, Pago Yamale, Yajin Kana Lore, that's why Samaniga object, subject of the Sanaba, 3 Paisanigo Yame, than you had ever had before. But then para also the phrase la, clause, Baglos lane, ever clause or comparison, no, nice madua. You know Masana come, you have ever had, Bausharo, have subject you, that's why subject of Sanaba, one but before so a time. A yenga mea tap with a person yale me so pure. Mr. Duck said subject was about one. Mr. Duck pure, I will come. Bowser, come subject I'm subject was about one. Mr. Duck pure, joke la game, yare. Natapajime. So Mr. Duck walked with Mr. Rabbit. So that Mr. Duck walked. Bowser walked. Subject Mr. Duck low days of Bamluro. Subject was about one with Mr. Rabbit. Mr. Rabbit net to Zobabian lay. Our phrase of mana bobia. Mr. Rabbit net to allow to do low parade, not jump at At the same time, Mr. Duck Mr. Duck said to Mr. Rabbit, I want to buy some things. Please give me some of the money which we have got. Maybe no after some time. A chain to jaro after some time of Babian after some time. A chain to jaro Mr. Duck said to Tronebio. That's a subject Mr. Duck said to so pure Pura Purging Kalo Resort Mr. Rapica of the subject of the Sanaba. 3 Mr. Duck Mr. Rapico Pure. I want Mabaushaba want subject I want to Lushide Pago Lushida Lushida Kalo Resort to buy something apparently object subject of the Sanaba. 3 yitare to buy to blood bound to David Benamule Namio Banabaro. Chene poem ma, no banacome, chene come, bajole. Object near machine low, by object, want object. No, I must something a by object dole, by object dole. No, Padapiame, the Zorku waiting go, Joe Lushi de Bia, the Zorgu, Joe waiting a pot and Padapiame. Please, Jesus, you will give, Basharo, give subject, you ball. Give payment, but do go pay malamiga, object. Pay the bago pay my paging can tamalobiana, Loretta sound of the money object. That's object and object, subject va, indirect object, direct object, sanaba, phone yedare, which we have got, which part also the phrase la clause, clause lay, adjective clause, no, pajale, she got many go to talo, that's adjective clause of banega, donega, beodo, clause tema pare, vaco do me, got. Yage di Majaro, adjective clause Yageto. Tinodo Yageto, Bison, Chogo, Jogo Baloba, Biba, so we are pure. Najapatime, Mr. Orbit said, they have gone very badly.
Mr. Rabbit said, Bowsharo said, subject Mr. Rabbit, subject version about 1. Mr. Rabbit got your head. He has gone, Bowsharo, gone, subject things. Gone Talomia, boo, very badly got compliment. Subject compliment, son about 2. No? By sending a cona mean like that, things are my best sound with your life. No? But sending a cone like that, mean like that. Okay, now but you may have no money to give you now. Have Bowsharo, have subject I have so a sheet day, Bashida, no money ga object, subject object number 3 to give you now. To give got to blood boundary David Benemu, Nemu Banabaro, Chene, Poyan, Mabana Gamle, Poyan e Game Bajale, Papas, Yejago Piochello. Obina, as a Yejago Pione Banapiole, to blood boundary purely, as a payment, but do go pay male, Beijing Canal Resort, Yuga. By object give your object nouns or time. Yaku Mengo Pebo Yam by Sangama Mashibu, so we don't pure. Nadabajime, Mr. Duck knew that this word now so. He knew that Mr. Rabbit had the money, but that he did not want to give it to Mr. Duck. Mr. Duck knew, Basaro knew subject Mr. Duck. Tide is about Tida, Tijan can lorette that the Dutch part also got banana. Object, subject, object, number 3, maybe that part also the phrase la, clause, noun clause, object name machine by object new object, that's an object name noun clause ko banate call kone kamalina, that number sanally this was Bausharo was subject this was na yatalomia, that's a not so complement, subject complement sanaba 2, Alomahobu Surago, Mr. Dagatide. He knew Bausharo, knew subject he knew so tide, Bao teaching Halubio, that's a that part also of object, subject object number 3. That part also the phrase la, clause, noun clause, pajale, object name machine look, panade become, kone te become. That's number suddenly where Mr. Rabbit had Bausharo had subject Mr. Rabbit have so she did as in Bashi as the maniga object, subject object number 3. Mr. Rabbit ma Paisan Rishi de Surago, Mr. Dati did. But Tabe made that he did not get Emma, Piansemano, I that the shape of he knew she. Sajana Jano, he knew go to Yamatero, that never Piotara. Sajana Jamadilo. He knew that Mr. Rabbit had the money, full stop the job. He knew that he did not want to give it to Mr. at the job. Alma, Parama Sajao Madale, he knew Tebido, but necessary Sajao Majaro, he knew go Piltare, Arago, Nico Monamaga, Tigo Tiniame, Bono, Sapada, Walaviswe, Bari Piotale, Bari Mutale, Bari Chanales, Lulu Tigale, no? Okay, the Majaro, that is a Bashi Lupiotale, he knew, Bo. That's why he knew that he did not want to give it to Mr. Da. He knew, Basaro, knew subject. He bought knew the about it, that part also banana object, subject object number 3 pay. That now ma that part also got phrase la clause la, ba clause lane, a clause noun clause, Pajala object name machilo, by object new object, Banate Becca, Gonate Becca, no, that's now my son Queme. He did not want Bausharo, want subject he a lushide, but that lushida bow lumshida le. Lumshi kam lola, that's a kaya object ball. To give it ka banana object, subject object number 3. Maybe Nico Mama Mago. To give to blab de Debanemu, Namio Banabano, Chene, Puyan, Mapanacamne, Chene Gamle, Batale Soro, object name machine go. To Mr. Duck. Mr. Duck, see those of Babianele, other phrase of direction. Mr. Rabbit go Paisane Pachingo, Malo Chemusole to Tide. That's how Session Lampiano. Mr. Rabbit, my Paisan she is or Tide, two of Mapichimusole to Tipa. Nadabajime. But Mr. Duck said nothing. But Mr. Duck said, Bausaro said, subject Mr. Duck. Pure about Piomale nothing object, subject object number 3. Mr. Duck Pama Pioa Wood, Nadabajime. He went away and he thought and thought. He went away. Bausaro went away. Subject he went away, so we'll talk about Bamlu, subject number 1 and Peter he thought and thought. Bausharo thought and thought. Subject he thought and thought. Do the subject number 1. I'm a thought and thought to the vanano ANTL in a balo yitalis way to a continue post on Piachino. Salo near the bow Piachino.
တွေ့တယ်အဲ့လိုပြောချက်ကမှသူရဲ့ဘဏ္ဍလုံးကို and ကလည်းခံပြီးတော့ရင်တော့အဲ့လိုရေးလိုက်ရတယ်နောက်ပါကြည့်မယ် he did not go to sleep at night but stay awake thinking he did not go ဘာဆိုတော့ go subject က he ပေါ့ go မသွားဘူးဆိုတော့ဘာမလို့တော့ subject ပါဆိုတော့ want to sleep အဲ့ to sleep ကို to ပလပ်ပေါင်းကိုချင်းတဲ့ကောင်မလားဖို့ရန်တဲ့ကောင်မလားဖို့ရန်တဲ့ကောင်မှာပေါ့နော်ဒါဆိုလို့ရှိရင် at night ညအချိန်မှာဆိုဘာပြနေလဲ average of time ပေါ့ညအချိန်မှာ तू အိတ်မပျော်ဘူးတဲ့အိတ်ဖို့ရန်မတော့ဆို तू အိတ်မပျော်ဘူးပေါ့မအိတ်ဘူးလို့လည်းပြောမှာမအိတ်ဘူးတဲ့ but ဒါပေမဲ့ stay ဘာဆိုတော့ stay subject က he ပေါ့ stay ဆိုတော့နေတယ်နေတော့ဘယ်လိုနေရလဲအဲဆို awake က complement ပေါ့ subject က complement ပေါ့ to thinking ing တွေ့တဲ့ဘယ်နှမျိုးလဲ၄မျိုးပါတယ်လေချင်းတော့ကြောက်လဲဘာနဲ့ကောက်မလဲဆိုတော့လျှက်နဲ့ကောက်မယ်ဘာကြောက်လဲ stay နေရလဲသူပဲ thinking စဉ်းစားနေတာလဲသူပဲလေဒါဆိုရင်အလုံးတစ်ခုဒီပြန်နဲ့လုံးရင်လျှက်နဲ့ကောက်တယ်လို့ပြောထားပြီးသားမှန်တာလေစဉ်းစားလျက်သူနိုးနေတယ်ပေါ့တဲ့ဒါတော့ကြည့်မယ် he was thinking how he could get the money from Mr. Rabbit he was thinking ဘာဆိုတော့ was thinking subject က he thinking စဉ်းစားနေဆိုဘာကိုစဉ်းစားတာစဉ်းစားရခဏလို့ရဲဆိုတော့ how ပါတဲ့ also ဘယ်နှောင်းနေလဲobject subject verb object son of three အဲ့ဒီ how ပါတဲ့ also the phrase လား clause လား clause ဘာ clause လဲ noun clause ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ object နေရာမှာရှိနေတဲ့ thinking ရဲ့ object ကိုနဲ့ကောက်မယ် how နောက်မှာ son of ခွဲမယ် he could get ဘာဆိုတော့ get subject က he get ဆိုရရရှိမယ်ဘာကိုရမှာလဲရခြင်းခန္ဓာလို့ရဲဆိုတော့ the money က object subject verb object son of three from Mr. Rabbit အဲ့ from Mr. Rabbit က verb phrase ဖြစ်မလဲ adjective phrase ဘာကြောင့်လဲရှေ့က money ကို attribute ထားလို့ adjective phrase ဆိုဘာနဲ့ကောက်ဘာနဲ့ကောက်မနော် Mr. Rabbit ထံမှာရှိတော့ပိုက်ဆံတွေကိုဘယ်လိုရနိုင်မလဲဆိုတော့ तू စဉ်းစားနေတယ်တဲ့နောက်ကြောင်းဖတ်ကြည့်အောင် one day Mr. Duck came to Mr. Rabbit and said I do not want that money now I have found a great big hole near the river the hole is full of gold okay one day the name so ဘာပြန်လဲ ever phrase of time ball okay now Mr. Duck cameဘာဆိုတော့ came subject က Mr. Duck လာပြီဆိုတော့ဘာမလို့ subject ပါဆိုတော့ one to Mr. Rabbit စီတို့ဆိုတော့ ever phrase of direction ပေါ့နော်ဒီနေ့မှာ Mr. Duck ဒီ Mr. Rabbit စီတို့လာတယ်and ပြီးတော့ sat ဘာဆိုတော့ sat subject က Mr. Duck ပေါ့ subject ပါဆိုတော့ဘာလာပြီးပြောတယ် I do not want ဘာဆိုတော့ want subject က I want ဆိုအလုံးမရှိဘူးဘာအလုံးမရှိတာလဲဒါဆိုရင် that money က object ပေါ့ subject က object ဆက်နံပါတ်3 noun ကတော့ time အခုအဲ့ဒီပိုက်ဆံတွေကိုကြုံမလို့ခြင်းဘူးတဲ့ဒါကြောင့်ဖတ်ကြည့်မယ်ဆိုတော့ I have found ဘာဆိုတော့ had found subject က I တွေ့သွားပြီဆိုဘာတွေ့တာတွေ့ခြင်းခန္ဓာလို့တဲ့ a great big hole object subject က object ဆက်နံပါတ်3ကြီးမားတဲ့ twin တွေကိုတွေ့သွားပြီ near the river near the river က verb phrase လေ adjective phrase ဘာကြောင့်လဲရှေ့က whole ဆိုတဲ့ noun ကို attribute ထားလို့ဗျာဘာနဲ့တည့်ပဲကောက်မလဲတော့နဲ့ကောက်နော်မြစ်အနီးမှာရှိတော့ကြီးမားတဲ့ twin တွေကိုကြုတ်တွေ့ခဲ့ပြီဗျာတဲ့ the whole is ဘာဆိုတော့ is subject က the whole is နေရာထားလို့မရ full of gold က complement subject က complement ဆက်နံပါတ်2 twin ကလည်းဆွေတွေနဲ့ပြည့်နေတယ်တဲ့နောက်တော့ပါချင်မယ် it is full to the top it full တဲ့နော် I never saw so much gold it is ဘာဆိုတော့ is subject က it is နေရာထားလို့မရဘူးဒါဆိုရင် full က complement subject က complement ဆက်နံပါတ်2 to the top ထိပ်ထိဆိုတော့ဘာပြနေလဲ a phrase of direction ပေါ့ထိပ်ထိပြည့်နေတယ်ဆိုတော့အားလုံးအတွင်းနဲ့ပြည့်နေတယ်တဲ့ဆွေနဲ့ပြည့်နေတယ်တဲ့နော်မို့မောက်နေတာပဲပေါ့ I never saw ဘာဆိုတော့ saw subject က I ပေါ့ saw ဆိုတော့တွေ့တယ်ဘာကိုတွေ့တာလဲ so much go က object subject က object ဆက်နံပါတ်3အဲ့လောက်များတဲ့ဆွေတွေကိုကျုပ်တစ်ခါမှမတွေ့ဘူးတဲ့နောက်တစ်ပတ်ကြည့်မယ် it's more than I can take away will you help me to take it away it is ဘာဆိုတော့ is subject က it is နေရာထားလို့မရဘူး more က complement subject က complement ဆက်နံပါတ်2ရမ်းများတယ်တဲ့ then I can take away မ then ပါ also the phrase လား clause လား clause ဘာ clause လဲ ever clause of comparison လေ nice မယ်နော် then မှာဆက်နခွဲမှာ I can take away ဘာဆိုတော့ take away subject က I ပေါ့ subject ပါဆက်နံပါတ်1ကျွန်တော်တည်သွားနိုင်တာချက်ကိုဆွေကအရမ်းများနေတယ်တဲ့ will you help ဘာဆိုတော့ help subject က you ပေါ့ help ဆိုကူညီမယ်ဘာကိုကူညီမှာလဲဘယ်သူ့ကိုကူညီမှာလဲကူညီတဲ့ခံရလို့ဆို me က object subject က object ဆက်နံပါတ်
3 to take away take away to take was ဘာနဲ့ကောက်မလဲကျွန်တော်တို့တွေဖို့ရနဲ့ကောက်မယ်ပေါ့ it ကဘာလို့ object ဖြစ်သွားလဲ take away object it ကဘာပြောလဲ gold ကိုပြောတာပါနော်ရွှေတွေကိုတည်ပေးဖို့ရန်ကျုပ်ကိုခမားကူညီနိုင်မလားတဲ့ရွှေကိုကူတည်ဖို့ရန်ကျုပ်ကိုခမားကူညီနိုင်မလားဆိုပြောပါတယ်ဒါပတ်ချင်မယ် Mr. Rabbit said yes I shall be glad to help you Mr. Rabbit said ဘာရှာတော့ said subject က Mr. Rabbit subject ကစနဘာ why Mr. Rabbit ကပြောတယ် yes ဟုတ်တယ်ဗျာကျွန်တော်ကူညီမယ် I shall be ဘာဆိုတော့ be subject က I ပေါ့ be နဲ့ရထားလို့မရဘူး glad က complement subject က complement စနဘာ to help you to ဘလောက်ပေါင်းတွင်ဘာနဲ့လဲချင်းနဲ့ဖို့ရန်ဘာနဲ့ကောက်မလဲဖို့ရန်နဲ့ကောက်မယ်ပေါ့ဘာကြောင့်လဲဆိုရင် purpose ရချက်ကိုပြောမှာလေ you ကဘာလို့ object ဖြစ်သွားလဲ help ရဲ့ object မင်းကိုကူညီဖို့ငါပြောမှာပါတဲ့ရွှေတွေတည်ပေးရမဆိုပြောတာပေါ့နောက်ပတ်ကြည့်မယ် So Mr. Rabbit and Mr. Duck went down the road to the river so ဒါကြောင့် Mr. Rabbit Mr. Duck went down ဘာဆိုတော့ went subject က Mr. Rabbit and Mr. Duck သွားခဲ့ပြီဆိုဘာမလို့ subject ဘာဆိုတော့ went down the road လမ်းလေးအတိုင်းဆိုတော့ a phrase of place ပေါ့ to the river မြစ်စီသို့ဆိုတော့ဘာပြန်နေလဲ a phrase of direction မြစ်စီသို့လမ်းလေးအတိုင်းသူတို့တွေရှင်းသွားပြီတဲ့နောက်ပတ်ကြည့်မယ်One day came to the side of the river. Mr. Duck said, it is on the side of the river. One day came to the side of the river. One part also the phrase la clause, but clause like ever clause of time. They came, Basaro, came subject, they came loud so bomb subject about. One to the sides of the river. Nyebe those about Danle, a result direction. Nyebe do Yalare Kamare. Mr. Duck said, Bowser said subject, Mr. Duck, subject person about one. Mr. Duck Pure, it is Bowser is subject, it is near Talamia Boo on the sides of the river. Compliment, subject compliment son about two, no hope, Nibet Chamare. A drink up. How shall I get over the water? Asked Mr. Rabbit. Asked Mr. Rabbit, subject person about one. No. How shall I get over? Get over. Get over. Get over. Subject I bought. Get over so job piatti. Job piatti about job piamale. The water object. Subject object son about three. Dimye ko nga blue job piamale. So Mr. Rabbit and Mr. Duck went down the road. Sorry, sit on my back, said Mr. Duck, and I will take you over. Sit on my back. Sit, Bausaro, sit, subject. You ball. That's what time was all bomb, subject was about one on my back. You know, Jogo Masoro, a phrase of play. So Jogo my time of ya, and I will take Bausaro, take subject. I take so called damage you got. Object, subject object about three overs hobema. No back up, no back place for. A back go joke called Dama Bob Yard. Now what you may. So Mr. Rabbit sat on Mr. Jerk and Mr. Duck went into the water. So that Mr. Rabbit sat, Basaro, sat, subject, Mr. Rabbit time is Obama, subject person about one on Mr. Duck. Mr. Duck Pomas about Pianile, a phrase of place for. That Mr. Rabbit, Mr. Duck Poma, Mr. Rabbit got highlighted and bit of Mr. Duck want, Basaro, want, subject, Mr. Duck, subject person about one into the water, ye tell those about Pianile, a phrase of direction for. No, Mr. Duck, ye tell those Sendore, another part me. One Mr. Duck was far from the side, he said. Now I shall go down into the water and you will fall from my back into the water. One part also the phrase la clause but clause la ever clause of time. One of Masana Quemegua, Mr. Duck was Bausharo, was subject, Mr. Duck was pity the Bapia de Bizonla. Jason later so father compliment, subject compliment sanaba, two from the side. From the side so the Nikanapu be mass of Bapianele, our phrase of direction ball. Nikanapu be ma kawi will out there kema, yado chema, yado kama ball. He said, Bausaro, said subject, he subject was number one to pure like that. Now, guy, I shall go down. Bausaro, go down. Subject, I go down so oh cinema so bamlo, subject was number one into the water, got ye tell those of Babianle, other phrase of direction. Ye tell the joke cinema, the Jingo Doma,
and be you will fall fall subject you fall soပြုတ်ကျသွားမယ်ဆိုတော့ဘာမလို့ subject person about one from my back ကျွန်တော်ကြောကုန်းမှာဆိုတော့ a phrase of direction ပေါ့ into the water about phrase a phrase of direction ပဲကျွန်တော်ကြောကုန်းပေါ်နေပြီးတော့ခမည်းရေထဲကိုပြုတ်ကျတော့မှာတဲ့နောက်ပါကြည့်မယ် but I shall be killed said Mr. Rabbit subject person about one I shall be ပေါ့ဆိုတော့ B subject က I B နဲ့ထားလို့မရဘူး killed က complement subject က complement ဆန်းabout 2ဒီစာကြောင်းမှာကျွန်တော်တို့က passive voice နဲ့ရေးထားတာပါဟုတ်ပြီနော်သူကတတ်ခြင်းခံရမှာလေနော်မကြလွယ်အောင်လို့ဆိုပြီးတော့အဲ့လိုလေးခွဲလိုက်တာဒါဆိုရင်ငါသိမှာပေါ့တဲ့ငါအသက်ခံရတော့မှာပေါ့အဲ့လိုပြောတာပေါ့နော်ငါသိမှာပေါ့ဒါကြောင့်ဖတ်မယ် yes answer Mr. Duck so you will နော် yes ဟုတ်တယ် answer Mr. Duck subject ကဆန်းabout 1 so ဒါကြောင့် you will be killed လို့ပြောတာပေါ့နော် you wait နော်မင်းသိရတော့မှာတဲ့နောက်ကြည့်မယ်but you did not give me my money for the work which I did with you but you did not give but give subject you give ဆိုတော့ပေးတယ်ဘယ်သူပေးမှာလဲမိက object ဘာကိုပေးမှာလဲပေးခြင်းခံမလို့လား money က object ပဲ object နှလုံး subject verb indirect object direct object sender verb for နဲ့ရေးထားတယ် for the work အလုပ်အတွက်ဆိုဘာပြနေလဲ adverb phrase of purpose ရေးချက်လေ which I did with you which I did which I did the phrase la clause ဘာကြောင့်လဲ adjective clause ဘာကြောင့်လို့ခေါ်လဲ she work ဆိုရဲ noun ကို to ပြထားလို့ did က adjective clause ဘာနဲ့ကောက်မလဲတော့နဲ့ကောက်ဘယ်ကိုသွားတော့မလဲ clause ထဲမှာပါတဲ့ verb ကိုသွားတော့ရမလဲ clause ထဲမှာပါတဲ့ verb ကိုသွားတော့ clause ထဲမှာပါတဲ့ verb က did ကလုပ်ခဲ့ the adjective clause ဖြစ်သွားတော့လုပ်ခဲ့တော့ with you မင်းနဲ့အတူဆိုဘာပြနေလဲ adverb phrase of manner နော်မင်းနဲ့အတူလုပ်ခဲ့တော့လုပ်အတွက်ငွေတွေကိုငါ့ကိုမင်းမပေးဘူးလေတဲ့နောက်ပါကြည့်မယ် I hid the money in pot in my house I hid ဘာလို့ဆိုတော့ hid subject က I hid ဆိုဖွက်ထားတာဘာကိုဖွက်ထားတာလဲဖွက်ထားခြင်းခံလို့ဆို the money က object subject က object sender 3 the in a pot only တလုံးထဲမှာဆိုဘာပြန်လဲလေ average of place in my house အဲ့ in my house ဒီဘာ phrase လဲ adjective phrase ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ရှိက pot ဆိုရဲ noun ကို tribute ထားလို့เนาะ adjective phrase ဆိုဘာလဲကောက်တော့နဲ့ကောက်မယ်အိမ်ထဲမှာကျွန်တော်ရဲ့အိမ်ထဲမှာရှိတော့ only တလုံးထဲမှာပိုက်ဆောင်တွေကိုကျုပ်ဖွက်ထားတယ်ဗျာတဲ့နောက်တော့ပါကြည့်မယ် take me home and I will give it to you said Mr. Rabbit နော် take ဘာဆိုတော့ take subject က you ပေါ့ take ခေါ်တော့ဆိုဘယ်သူခေါ်တာမိက object ဘယ်ကိုခေါ်သွားမှာလဲ home က complement subject verb object complement ဆန်းတော့ file နဲ့ရေးထားတယ်ငေါ့အိမ်ပြန်ခေါ်သွားပေးand ပြီးတော့ I will give ဘာဆိုတော့ give subject က I ပေါ့ပေးမယ်ဘာကိုပေးမှာလဲ it က object subject verb object ဆန်းတော့ 3 it refer to money လေငွေကိုပေးမယ် to you မင်းကိုဆိုတော့ mean see those ဆိုတော့ address or direction ပေါ့နော် indirect object ကိုနောက်ကိုပြောင်းလိုက်မယ်ဆိုရင် to လေး preposition to နဲ့တွဲပေးတယ်နော်အဲ့ person ကိုမင်းငါပေးမယ်တဲ့ said Mr. Rabbit subject person about 1 နောက်ပါချင်မယ် Mr. Duck said I will take you home and then we will go to your home to your house at once and you sir give it to me Mr. Duck said subject person about 1 Mr. Duck ကပြောတယ် I will take ဘာဆိုတော့ take subject က I take ဆိုတော့ခေါ်သွားမယ်ဘယ်သူခေါ်သွားမှာ you က object ခေါ်တော့ဘယ်ခေါ်သွားမှာလဲနောက်ဆို home က complement subject verb object complement sender verb file နဲ့ရေးထားတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီမင်းကိုငါခေါ်ရမယ်ကွာအဲ့ပြန်လိုက်ပို့မယ်ပေါ့and ပြီးတော့ we will go ဘာဆိုတော့ go subject က we go ဆိုတော့သွားမယ်ဆိုတော့ဘာမလို့ subject sender verb 1 to your house ကမင်းအဲ့တို့ဆိုတော့ average of direction at once ကိုတလုံးနဲ့ပြော immediately ချက်ချင်းနဲ့နော်အထိုင်းပေါ့ချက်ချင်းခမရအိမ်ကိုကျုပ်သွားမယ်တဲ့နော်ခမရအိမ်ကိုကျုပ်သွားမယ် and ပြီးတော့ you shall give ဘာဆိုတော့ give subject က you ပေါ့ give ဆိုတော့ပေးမယ်ဘာကိုပေးမှာလဲ it က object subject object sender verb 3 to me ငါဒီတို့ဆိုတော့ phrase of direction ပေါ့နော်ပိုက်ဆံတွေကိုငါကိုမင်းပေးရမယ်တဲ့နောက်ပါကြည့်မယ် so Mr. Big give Mr. Duck the money so ဒါကြောင့် Mr. Big give ဘာဆိုတော့ give subject က Mr. Rabbit ပေးတယ်ကွာဘာကိုပေးမှာလဲဘယ်သူကိုပေးမှာလဲ Mr. Duck က object ဘာကိုပေးမှာလဲပေးခြင်းခံရမလို့ပြောင်းလား the money ကလည်း object ပဲ object နှလုံး subject ဘာ indirect object direct object sender verb 4နဲ့ရေးထားတယ်ဒါကြောင့် Mr. Rabbit ဒီ Mr. Duck ကိုပိုက်ဆံကိုပေးတယ်ပေါ့နောက်ဆုံးစာကြောင့်လည်းဖတ်ရအောင် Mr. Rabbit was afraid of Mr. Duck after that
Mr. Rabbit was Bausharo was subject Mr. Rabbit was Nayatalo Miyabu afraid of Mr. Jaka compliment subject compliment sanaba 2 after that and I repeated now so about Pianele Alfred saw type on and I along be the now model Mr. Rabbit Mr. Jacko ကြောင်းရွံ့ထိတ်လန့်သွားပါပြီတဲ့နော်ဒါဆိုရင်ဒီနေ့ကကျွန်တော်တို့ဒီပုံပြင်လေးနောက်ဆုံးအနည်းအောင်စာအုပ်လေးတွေကနောက်ဆုံး10ပုံမြောက်ပုံပြင်လေးကိုဖတ်လို့ပြီးသွားပြီအခုကျွန်တော်လည်းဖတ်လိုက်တဲ့အခါမှာတစ်ခေါက်တည်းမရသေးဘူးเนาะညီကောင်မောင်မများတော့မမေ့ပါနဲ့အချိန်ချင်းကတော့ဖတ်မယ်အဓိကချက်ကဆရာကြီးရှောက်ပြတဲ့စီစဉ်9ချက်ကိုအချိတ်ဆက်လေးတွေမြန်အောင်ကျွန်တော်တို့များများဖတ်မှာတစ်ခေါက်တည်းမရအောင်เนาะအားတဲ့ချိန်လေးဒီဗီဒီယိုဖိုင်လေးနဲ့အဆင်ပြေအောင်ဖတ်ပေါ့ဒီဗီဒီယိုဖိုင်လေးကကျောင်းသားကျောင်းသူညီကောင်မအတွက်ထောက်ပံ့တစ်ခုဖြစ်တဲ့ဆိုရင်ကျွန်တော်ဗီဒီယိုလောက်အကျိုးနပ်ပါပြီโอเคကျောင်းသားကျောင်းသူများအားလုံးအင်္ဂလိပ်စာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ခက်ခဲလေးတွေမရှိပဲနဲ့ပြောတတ်ပါစေရေးတတ်ပါစေနားထောင်နိုင်ပါစေလိုအင်ဆန္ဒတောင်းတော့ပြေဝကြပါစေ Thank you so much for your watching